арылдым. Алла қолдап тұлпар болып топқа кірдім. Танысаң күні кеше болып өткен, шау айтыста көсіліп шапқан ұлмын. Негізі атақ деген тәтті екен ғой, ал оған өзі себеп мақтауыңның. Әншіменен айтысып апта сайын, жеңімпаз болу жолын тапқан ұлмын. Жұлдыздардың қасында жүргесін бе, жұлдыз болып кетуге шаққа жүрмін. Біз қазақ ұрпағымыз ұлылардың, тарихымды тереңнен ұғынармын. Сара мен Ұлбикенің жалғасындай, өзіңнің жанарыңнан сұрғармын. Қалайсың жанымдағы мөлдір ару, мен өзі әйел көрсе құбылармын. Айтпақшы сен жақында келін бопсың, сондықтан өзге жоспар құрып алдым. Сенің де маңдай бағың бесел екен, жеребеден өзіңді жұлып алдым. Атақты әншілердің бірісің ғой, ішпейді бұл өнердің суын әркім. Бұрын тек кешеу деп жүруші едің, бұл күнде көп нәрсені біліп алдың. Кешеудан кеткенің дұрыс болды, есесіне түйеуге шығып алдың. Айдан, айдан. Шығып тұрған қолының мән, есігін бүгін аштым мұл өнердің. Бұл айтыс биігі ғой тұғырыңның. Бәріңе басым деп сәлем бердім, жерге ұшы шашымның құры жеткенше. Айтыстың сен болыпсың көрегені, жолдасым мүйімдегі төремеді. Күйеуге тимей жүрсем осы жаста, отырған қыз деп өлең өрер еді. Келін боп тұрмас құрсам тағы тиісіп, шалқарбай сөз қылады неғып мені. Отырсам опақ болып, тұрсам сопақ, сонда менің не істеуім керек еді. Жаныма келіп қалдың томпақ бала, бұл томпақ қазағына ортақ бала. Жолдасым келіп отыр бұл айтысқа, сондықтан шалқарбайжан шалқақтама. Күйеуім фигурасы сенікіндей, сондықтан жөніңді біл жол тап бала. Ой, бұл келген жоқ жұмыста ол, ойнап айттым. Түрін қашып кетті ғой, қорқақ бала. Күледі қалжыңдасып бұда маған, балаға жоқ қой жыламаған. Біреулер бұл түрімді кекеткенде, ондайға нервім қозып шыдамағам. Бір ресе томпақ дейсің, қорқақ дейсің, жан емеспін қап қойған сыбағадан.
ешкімнен қорықпаймын, сыйлаймын ғой, тәрбие алып өсер әнағадан. Осыдан 27 жыл бұрынғы кезімді есім алсам қуаналам. Ата-анам жаратқаннан ұл сұрапты, бірақ та разым мерін сұрамаған. Ең алғаш айнаға қарағанда ұсқыным өзіме де ұнамаған. Бар күні әкем менен шешем де ғой, мөлдір жан не қыл дейсің мына маған. Айғағым, айғағым. Шашылмай күн көзінің күн көзінен арай болмас, улап шулап қолдамай маңай болмас. Біреудің әйелімен экранда 15 минут айтысу оңай болмас. Осынау сол жаңа сахнадан өсіп өнсін талантты талай жап жас. Айтысты аяқтайық біздер енді, көпіріп көп сөйлеген герой болмас. Ағайын сіздерменен қоштасамын, финалда жол қанша давай дәс-дәс. Доп сияқты, жанынан мені көріп шок сияқты. Әргімнің әйеліне көзін салып, арманы қыздар жайлы көп сияқты. Жырыңмен жаулап алар адамсың ғой, негізі ақынсың ғой от сияқты. Тамсанып әлі күнге жүрсің бойдақ, байқаймын қызға екемің жоқ сияқты. Қампиған қарыныңа қарап тұрсам, әйелсіз ақ жағдайың вот сияқты. Айтыстың көрсін халық, қолдасын қос ақынға шабыт берсін. Тұлғасы көрінетін анандайдан, жұлдызы бауырымның жарық болсын. Отауға жаңа түскен мендей келін, өмірге сендей батыр алып келсін. Жауырының жерге тимес дәл өзіңдей, қазақтың әрбір ұлы алып болсын. Жасаймыз бұл алаңда талай егес, асықпай отыратын сарай емес. Ақындарға берілді 15 минут, соны айтып отырар орай емес. Шалқарбай, орнымыздан тұрайық біз, тұруыңның өзі де